kekatamung tiyan. Para king kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Bienvenido and Beth Katanghal and family, Purok 4 community, Richard and Jonah Yumul, Nimpa Agapito Ong. King malagwang kapaldanan nang Carmencita Tuason Forte. Para karing makatuking kaladua, Jose, Roman Sr. and Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, at ing sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Balayan a talatuki, balayan a mituguran, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka yang kakayapan, kekang palabungan, kekang kabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Tipun tamu pu, itang pagselebran taya ing kekatamung BEC Mass, ing kekatamu pung Sitio Mass, lalung-lalu na ring manuknangan kening Purok 4. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ika king tikta mung aldo, pakitanan mu lang lunus deng taung susuyu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mengakung ing manyawad mirinan ya, ing manintun manakit ya, ing maus mibunlatan yang pasbul. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang Banal a Espiritung ibie ning Ibpa karing manyawad keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati tang sapanatili king tapat a pamigagum keya, anggang idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan lugud, aduan mi keka, O Ibpa, ingatan mu sana ring kekaming pamilya a makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala king pamisip, e mu belikdan, alang luwang e mu pilisan, alang kulang e mu pinsinan, kapamilatan ning panalangin nang Jesus, king kanuanan a mipangaku karing maluka, king Espiritu, tairan na ke sana karing kalam ning kekang kayarian banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Upu kayu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Migsalita kayung kalapastanganan tungkul kanaku, nganang sasabi ning Ginu, dapot puputang yu, nanu wari ing sinabi ming laban keka? Sinabi yu, alang kwenta ing susuyu king Dios. Nanung kwenta na ning pamamintu tamu king sasabian na, o ing pamagkapilit tamung ipakit king Ginung mayupaya, king malungkut tamu, king e ustung dapat tamu, ngening akakit tamu, king ding taung mapagmatas, ila ring pekamasayang tau. E mu ing minawa la bie ring mangarawak a tau, nune panyubukan da pa ing kapagabatan na ning Dios. King kapamilatan na ning marawak a dapat at e la man nananu balu. Kanita ring taung ating takut king Ginu, mipapagsalita la at ing Ginu mekiramdam ya, at dimdam na ing sablang sinabi ra. King akakit na, atin bage misulat king libru ning kapigaganakan tungkul karing takut at kagalangan king Ginu. Ila ring maging taung kakung bandi, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. King aldo a kimut ku, maging ganap lang kanaku. Pakitanan ku lang lunus nung makananu ing metung a tata, papakit niyang lunus king anak nang lalaking susuyu keya. Pasibayu rang akit ding taung kakung pinili, ing pamialiwa ning bage mapalyari king taung mayap at king taung marawak, king taung susuyu kanaku, ampon king taung e susuyu kanaku. Daratang ne ing aldo a nung kapilan ding taung mapagmatas at marawak, masilab lang kalupa ning are. King aldo ita, masilab la at alang mitagan ninuman karela. Dapot ikayung mamintu kanaku, ing upaya ning pamagligtas ku, sunlag ya kekayu, anti ing aldo, at ing sala na, dinan na kayung kapallanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung manalig king Ginu. Mapalad ya ing taung makiramdam king yuyusap da king taung marawak a daraktan, at e makiabe king dapat dang makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Mengari yang dutung a tutubu king lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla rang daraktan. Dapot ding marawak e la makanyan. Sepu la waring papait ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran. Dapot ing taung marok, miras ya king kapahamakan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, o Ginu, babie lang tula king pusu ku. Ring turu mu, babie lang sala karing mata ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Jesus ngana kareng keyang alagad, Ipalage tamu, ing metung kekayu minta ya king metung a kakaluguran king kapitangan bengi, at sinabi na, Abe, paraman mu kung atlung kapirasung tinape, uling mipaindalan ya ing metung kung kakaluguran a maglakbe, ala kung ayapag keya. At palage tamung ing pakibat na itang kekang kakaluguran, atyu kilub ning bale at ikaliki, E mu ku istorbuan, makakandadu ning pasbul at matudtud na kami ring anak ku. E na ku malyaring mibangun bang arinan da ka king pamangailangan mu. Sasabian ku kekayu, agyamang e ya mibangun uli ning karelang pamikaluguran, mibangun ya pamurin bang ibie na ing adua ning keyang kakaluguran uli na ning pamamilit na niti. Kaya sabian ku kekayu, manyawad kayu, mirinan kayu, manintun kayu, at manakit kayu, maus kayu, at mibuklatanan kong pasbul. Uling ing balang manyawad mirinan ya, ing balang mamaus mibuklatanan ya. Ninu mu kekayung tatang ing munye ubingan king anak na nung iti manyawad yang asan? Dinan ye waring alakdan nung iti manyawad yang ebun? Lipat ning marawak kayu, biasa ko pa namang Magkalu mangamayap a bage kareng kekong anak, e kasilan no ning Ibpa yung atsu banua. Ibie na ing Espiritu Santo kareng manyawad keya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim pu, Among. Nanu kaya ing kekayung panalangin ngeni? Atin kayu pung panalangin ngeni? E? At matyaga tamu kaya king kekatamung pamanalangin? Atin tamung kasabian, kung may tiyaga, may tinola. Kung may tiyaga, may nilaga. Panualan ye pu itang kasabian a ita. Metung pu kareng pung mawawala na masanting tamung ugali ngeni, yapin tang ugaling matyaga. Kasi ing gana-gana ngeni, instant. Ne? Kaya ing gana-ganang buri mu, instant. Ing gana-ganang pakikwanan mu, instant. Ing gana-ganang kapagnasan mu, instant. Nung makanyan, akwa mu ing gana-gana king instant, magtiyaga ka pa? Ali na ka ne. Lalung-lalu na, potang itamu manyawad tamu king Apung Ginu. Kaya, nang tuturu na kekatamu ning Ebanghelyu, kalupa na ning pamanalangin, e instant, nune itang pamanalangin, ating tiyaga. Kasi minsan, potang ita manalangin tamu, ing sabian ta king Apung Ginu, "Ginu, buri ku, ibie mu kanaku iti." "O Ginu, ini sana ing pagkalub mu kanaku. O Ginu, ini ing kapagnasan ku." Minsan e ta naman pu talaga mangadi e. E ta naman pu manalangin e. Nune itamu inform ta ya mu ing Apung Ginu king buri tamu. E? Sasabian tamu mu pu king Ginu nung nanu itang kapagnasan tamu. E ta naman pu talaga manalangin. Kaya pu nung dimdam tayang masalese ing kekatamung ebanghelyu ngeni, tuturu na katamu ning Ginu makananung manalangin. Ating tiyaga. Mumuna, itamu, manalangin tamu, uling buri tamung lumalam ing relasyun ta king Dios. Okay? Kaya pota pung manalangin tamu, ating tiyaga, e ta sasawa. Ne? Kalupa na pu ning pamaglolo kanitang minunang panaun. O, ikayu pu piglolon da kayu. O, piglolon da kayu. Kanita ring maglolo, mamanikan la pa ne. At no rugu katyagang mamanikan. Agyang neng minsan, o, e mu man pu tatanuran. Ne? Pero ngeni, ala nang maglolo. Ala nang maglolo. Bale pu, ring kakasal ku, minsan king Clark, buri ku mikilala. Ay, mikilala kami pu king Bumble. Nanu ing Bumble ngaku? O, keni pala, ita, online dating. Itang swipe left, swipe right. Ngara. Ot, e la pa man mikut at mikasundu na la. Ne? Uling mu king computer, uling mu king internet. Nya pu, ala na mu namang tiyaga king pamaglolo. Nya pu, makanyan ing milalyari potang ita manalangin tamu. Itang manalangin tamung matyaga, aliwa itang manalangin tamung ulit-ulit. Kasi reng aliwang sekta, pagtisti da katamu. At sabian na, "Uy, kayung Katoliko, Bapu Maria na kung Bapu Maria. Alang patugut a Bapu Maria." O, iba na sabian ning Ginu kanita, na itamu, matyaga tamung papakit, na lalalam ta king relasyun ta king Apung Ginu. E? Kaya, ngana ning Ginu, king kekatamung ebanghelyu, o, matyaga. Ngana, na manyatya ketang kayang kakaluguran. Kadua, o, kaya itamu manalangin tamu, ating ang mayap a Dios. Ne? Akit na ing kayapan na ning Dios, potang itamu, matyaga tamu. Kaya talinghaga na ning Ginu, king kekatamung ebanghelyu, agyang itang kakaluguran nganang sinabi, ay, ngana, makatarangka na ing bale mi, makakera na kami ning anak ku, pwede na ka buklatanan. Pero, ketang tiyaga nang manyawad. O, pepakit na ing ganaka na nining kayang kakaluguran, kaya tinikdo ya, at binye na itang kayang aduan. Ne? At katlu, nya ita manalangin tamu, uling aliwa ing buri tamu ing ibie na kekatamu ning Dios. Nune nung nanu itang maging mayap kekatamu. Ikayu pu panalangin ning manuyang yu, manabu yu keng eran, pakiramdam na pa rin. Ali na kayu, e wari? O. O kaya itang kekayung maitre do sa kapate. Na panalangin ni Aldo, do mapalaris ya sana tricycle. O, panalangin. Kiramdaman na ku ning Apung Ginu. Ali, ing Apung Ginu nganang sinabi king kekatang ebanghelyu. Ngana, minu mu kekayu ing tata, ngana, nung manyad yang asan ing kayang anak, dinan ne waring alakdan? O kaya, nung ngana ing anak manyawad yang ebun, dinan ne waring ubingan? Ali, ngana. Ne? At kaya kayung tatang na marawak, balu yu nung nanung mayap ing ibie yu king kekayung anak, makanyan ing Dios. Kaya pu neng kayi king tangan ya rin king Apung Ginu, e na bibie e. Pota e makaustu kekatamu, e makakayap kekatamu. Nune ing Dios atin yang bibie kekatamu, karetang bage bang kanita mipakayap tamu at mipagbanal tamu. Kaya kaimportante na pu ning pamanalangin tamung ating tiyaga. Kaya pu isitang kasabian, kung may tiyaga, may nilaga. Tama. Talakad tana pu. Kapatad, ing Ibpa tang atsu banua, balu ning pamangailangan tamu. Agyang balu na pa, aduan ta keya, at ngatang manalangin, Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Ita ngan pu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ya sanang iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para karing sablang bansa, datang ya sa ing kayarian ning Dios, busan da ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para karing daralan kasakitan, akit da sana king pamanalangin ing kapasnawan ning karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Para kekatamu ngan, mabiasa ta sana nung makananung manalangin, nung makananung parati at matampang manalangin. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Abe tala king katang panalangin ing katang kapagnasan, ampong kapagnasan ning speedy recovery nang Carmencita Tuasan Forte, panalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing daing mi keka. Ini pu aduan tamung sarili tamung kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king ganaka mu, ipagkalub mu sana iting kekaming panalangin, datang na sa ing kayarian mu king pusu da ring sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Tuklok kayu pu, ating pamagdaun. Dios, metasukluban kekang kayapan king laum iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Metasukluban kekang kayapan, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun katanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ing kayang kasaplalan ning mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sana iting tinape at alak, ipagkalub mu bang maging pamangan ning bie, bie keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ning alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, leleman ming metung yatu a kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak, ing karampatan mu, ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, ing yatu, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la, pagmulan mu la reting ain a dala mu keka, bang maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, gabus mu. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggang king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo ring sablang miyawan a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe ring apostol, ampo ring sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Ngening mikakametung tamu king kapayapan. Peace po, peace po. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot ikias me amanu mu, kumayap na ku. Daya nang Kristo, dala na katang ngan sana king bie alang angga. Amen. Yang mangaknu ing kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangaknu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. sabla keyang anibatan. Wala na. Ano nga singer? Tandaan ka, misa. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pisanmetungan mu kami kang Kristo. Saupan mu kaming matad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ing Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, ing Banal a Espiritu. Amen. Sa bidawan e, meta na king